Kagidan ti pan nakarambak ti Labor Day itangag daw na ilukat ti kadiwa ng Pangulo para sa manggagawa iti syudad ti Baguio kas tulong ti gobyerno kadagiti manalon kan mangmanggad. Ada detalye ni Jezreel Kate Lapizar. Tinagiragsak ti publiko tinailukat akadiwa ng Pangulo para sa manggagawa ijay Malcolm Square, Baguio City ang nakaitampukan ti nagduduma a lokal a produkto dagiti negosyante ti rehiyon. Inisyatibo daytoy ti Department of Labor and Employment, Department of Agriculture, kanda dumapay nga ahensya tapno matulungan dagiti mangmangged iti sektor ti agrikultura kas tamat dagiti nagduduma nga organisasyon kan asosasyon iti rehiyon. Nalaos met ti panagyaman dagiti negosyante akas kanima ng Mercy a ginundawayan ti programa tapno maitampok ti organisasyon da dagiti handicraft ken taraon nga aramid da. At least ba mailabas namin yung mga local product namin. At least nakakabenta kami, ma'am. Para matkadama ng Imelda, gundaway daytoy tapno matulungan dagiti mannalon iti komunidad da. Malaki po ang naitutulong po nito kasi lahat ng mga farmer doon sa amin, naikukonsolidate namin yung mga product nila para maibenta dito, para hindi po masayang. Benepisyaryo ti Department of Labor and Employment, Department of Agriculture, kan Department of Trade and Industry Cordillera dagiti nakipasat iti programa. Panggap ti programa ang maitampok dagiti nagduduma a lokal a produkto dagiti manalon, kan babasit ang negosyo iti rehiyon, kan tapno maiyasidag iti publiko dagiti lokal a produkto ang makaalukoy ti oportunidad ti partnership kada-kwada. Ito po ay isa sa hangarin namin, inklusibo po na pagbibigay ng mga oportunidad sa ating manggagawa para naman po gumaan ang kanilang buhay. Magkaroon po ng income augmentation, generation of employment, and of course yung socio-economic condition ng kabuuhan ng ating pong rehiyon ay mapabuti at tuloy-tuloy lang po. Malaksid iti kadiwa ng Pangulo, agtultuloy mat dagiti nagdudumapay a programa ti Department of Agriculture Cordillera tapno matulungan dagiti mannalon iti rehiyon nga apektado iti krisis. Ado dagiti programs ni Department of Agriculture across banner programs na rice, corn, high value crops, of course fisheries also with BIFAR, sugarcane with SRA, coconut with PCA, but and of course livestock in poultry, no? But for the regional office of the DA, aduti programs tayo on production support services is Agpatingga ti kadiwa ng Pangulo aging gainton May 3. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.